Bilang pakisumaro sa selebrasyon kan aldaw nin mga puso, nagkondusir ang Santo Domingo District Jail nin tree planting na ginibo sa San Andres Resettlement Site sa Santo Domingo Albay alas 8 kasubagong aga. Sigon kay Jail Officer 2 Divina Quiamno, total na 30 binhi nindara asin mahogany ang naitanom ninda katuwang ang konseho kan nasabing barangay. Dugang pa ni Quiamno, pagpapadagos na naman ini kan sa indang Adapt a Tree program na 5 taon na ngunyan. Asin huli ta aldaw manin mga puso, nagtutubod man si Quiamno na aldaw man iningan ipamati man ang pagpadaba sa kapalibutan. Namin ngayon, we're so happy the Santo Domingo District Jail headed by SJO4 Arthur and Briñas na binigyan kami ng additional 300 square meters na adapted planting site dito sa San Andres. Presente man sa aktibidad ang Municipal Environmental and Natural Resources Officer na si Justiniano Balingbing na ugmuman sa pigpapahiling na pagmakulog kan Municipal District Jail. Ini ang ano nga po ninda every quarter or if possible nagano sinda by monthly ta ma-maintain ini nga po activity mo niyan po ining ring weeding, brushing para po ining mag-thrive ining pigtaran ninda kasi minsan magiging useless ining tree planting activity ta after pagkatanom babarayaan wala ki maintenance na mangyayari. Ini po ang magayon na naginibukan BGMP na bako lang after tree planting, i-abandon, useless na programa. Apwera sa tree planting activity, nagkaigwaman in feeding program sa 26 na indigenous family sa Banwaan ang nasabing hepatura. May tema na aktibidad na Give Smile on Hearts Day. Segun sa punong barangay na si Evelyn Banua, dakulang bagay ng gadaan pigigibong espuersos kan BJMP, apwera kay asendang residentes, nakikinabang man maski ang kapalibutan. Sa BJMP Santo Domingo, sa pagtabang po ninda para ma-preserve po ang satuyang kalikasan, na matanuman po giraray ang mariplant po sa mga kahoy na nawawara po digdi sa satuyang kabuludan. Laom ni Banua, lugod dai na magsawa ang hepatura sa pagtao sa indanin pagmakulog asin maging panalmingan man kan iba pang mga nanunungdan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.